Efectos de sonido en TikTok. Y te enseño dónde. Yes. Una vez tengas grabado tu vídeo, desde la pantalla de edición vamos a entrar en ajustar fragmentos o estudio. Abajo en horizontal vamos a entrar en sonido y a su lado vamos a tener efecto de sonido. Aquí vamos a tenerlos agrupados arriba en horizontal, voces humanas, instrumental, transiciones y muchísimo más. Para aplicar un sonido haces clic sobre él, clic en usar y ya tendrás el sonido en tu vídeo. Y me sigues para más tutoriales de ediciones en TikTok. Yes.